Te kuulate luigeseid uudiseid, kus uudiseid TikTokist ning mujalt maailmast toob teieni Randar Luik. Tere õhtust, kallid kuulajad, täna on reede ning 28. märts. Alustame tänaseid uudiseid ikka rõõmsaimast. Saaremaa munnininja ehk panomees Miku lubab taaskord nädalavahetuseks Tallinna lennata, nagu tundub. Suure suuga lubas Saaremaa saunamaja peenisevehkleja ning endine Triinessi peigmees Miku lennata linna ja tuntud küberkiusu spetsialisti Shureka ära taguda. Miku suur moderaator John tundub ka enam mitte asjaoludega just Miku poole peal olevat ning Miku lubas ka tema maha lüüa. Miku lubas ka oma moderaator Johnile nuga anda, kui too lennujaama läheb. Miku jõudis Tallinnasse eile kell 20:20 ning tundub, kuidas seekord pole kellegil Tallinnast Miku viha eest pääsu. Kogu teema pidavat Johniga olevat alguse saanud sellest, kuidas Miku kirjutas Johni naisele, et temalt nikku saada vahendab Discord. Õhtu lõppes sellega, kuidas Alksitaksi ja Miku tegi töösel koos autost laivi ning sinna kohale ilmus ei keegi muu kui Triines isiklikult, kes ei suutnud ka tähelepanuta jääda. Triines ilmus auto peale ning toimus sõimlemine. Triines kutsus Mikut kohatuteks nimedeks ning Miku oli võrdlemisi solvunud. Eks arvata võis, et need vanad tunded noorte vahel ei jää minevikku, vaid tulevad taas esile. Eilne situatsioonipõhine olukord tõestas taaskord teooriat, kuidas vana arm ei roosteta. Miku on samas autos tänase päevani ning võib-olla jääb sinna pikemaks. Triines läks hommikuvalguses aga koju lapsevanema kohustusi täitma ning püsib seal siiani. Kuid sellegi poolest mitte tähelepanuta koduseinte vahelt tegi Triines täna siiski otseülekannet Mikuga koos ning tõenäosus on suur, kui tuleb uneaeg, jääb laps üksi koju magama ja Triinu leiab end sealt samast autost, kus eilegi. Aga tegemist on siiani vaid spekulatsiooniga, mida tänane õhtu toob reaalsuses, seda näitab vaid tänane õhtu. Kõikidele tallinlastele soovime ilusat nädalavahetust ning jõudu ja jaksu muidugi. Natuke ka Leivaisast. TikToki kasutaja 666, kes tänaseks nime muutnud doktor Leivaisaks, on varjanud meie eest pikaaegset saladust, nagu tundub. Paljud meist on pikalt narrinud teda, kuidas mehel sisu pole muud kui liha küpsetamine ja söömine otseülekandes ja võib-olla natukene ka narrinud mehe kõvatamist niinimetatud naistemehena. Siis üleeilne otseülekanne tõmbas suu krimpsu nii mõnelgi Leivaisa kiusajal. Nimelt üleeilses Leivaisa otseülekandes oli näha mees tavapäraselt liha küpsetamas, kuniks noormehel kukkus miskit käest ja ta kummardas. Siiani on Leivaisa üritanud hoida häid kaameranurki, kuid nagu otseülekannetes kombeks juhtus tal nurga hoidmisega äpardus ning mees unustas, et varjab oma saladust. Külje pealt kummardamise käigus just eelnimetatud suuresti hoitud saladus ka mehel välja tuli. Tundub, et Leivaisa ootab last. Tänaseks pole me veel mehelt endalt kinnitust saanud, kas tegemist on sisupuudusest tingitud ülesöömise tagajärgedega või rasedusega. Kuid inimesed, kes Leivaisa kiusanud siiani, on tema sisu üksluisete otseülekannete tõttu, kuidas ta vaid liha küpsetab ja praegu on asunud mehe otseülekannetes varasema narrimise eest vabandama, kuna nad ei teadnud, et ta nüüd kahe eest sööb. Sünnitustähtaeg ei ole täna veel selge. Nüüd aga Alksitaksist. Nii umbes nädal tagasi tegi Alksitaksi autost kaine peaga laivi, mis tekitas inimestes küsimuse, kas noored armunud ehk Alksitaksi ja Jaanika on lahku läinud peale vägivallajuhtumeid natuke rohkem kui kuu tagasi. Õli viskas küsimusele tulle ka see, kuidas Alksitaksi ignoreeris küsimust rahvalt tema pruudi Jaanika koha pealt ning seletas hoopis mingitel muudel suvalistel teemadel. Üks nendest teemadest oli, kuidas Alksitaksi on kaine siiani olnud ning tegeleb oma tervisega. Alksitaksi sõnul on ta kaine ning ei kavatse juua, sest kuu tagasi toimunud peod olid rohkemgi kui üleliia. Täna oli aga Alksitaksid näha otseülekandes autos prillipeegeldusest ka kenasti ei kedagi muud kui vana hea Alksitaksi laivikülaline punamütsike ehk lauavinapudel. Ei tea, kas maksatabletid said läbi või mees soovib lääne meditsiiniproovile panna, et mees jälle viina võtab, kuid mis on selge, on see, et Alksitaksi seiklustel ei ole ei otsa ega äärt, kuna mees on leidnud samuti tee ei kusagile mujale kui minimajja. Kas süüdi oli alkohol ka nendes seiklustes või on tärkamas uus ning tugev sõprus, selgub peagi. Rääkides minimajast, siis tõepoolest on Alksitaksi leidnud oma tee Andres Sarapuu minimaja. Andres Sarapuu minimaja loos on loonud mega palju jututeemasid, miime ja kõmu. Andres Sarapuu minimaja projekt oli teada juba ammu aega tagasi, et ta seda teha plaanib, kuid selle aasta alguses lõi Sarapuu oma minimaja loosi täie hooga käima, kutsudes seda aasta suursündmuseks. Niinimetatud aasta suursündmus tõi Sarapuule, kellel varasemalt oli keskmiselt otseülekandes vaatajaid 20 kanti juurde, nii mõnegi uue uudisimuliku vaataja, kes oma silma
silmaga näha soovisid, mis siis selles olukorras nii erilist on. Ka Maksu- ja Tolliamet liitusid chatiga, kirjutades Andres Sarapuule e-maili, et tegemist tundub väga ebaseadusliku loteriiga. Sarapuu enda sõnul talle see kiri meeldis ning tunneb end justkui, et avab uksi teistele sisuloojatele selles loterii valdkonnas. Kogu tähelepanu on läinud lumepallina veerema ning toonud juurde erinevaid Eesti sisuloojaid osa võtma Sarapuu minimaja ehituslaividest. Varasemalt oleme näinud suurematest nimedest kohal Cola Queeni ning tänaseks on ka Alksi-taksi sealt figureerima hakanud. Alksi-taksi minimaja tripist on levima läinud ka vahva klipp, kus väidetavalt on investor minimaja vahetus lähedusse sattumas ning parmud peidetakse minimajast ära. Sarapuud on näha paanikas kiirelt Alksi-taksit ja Kundet juhatamas Sinise mere konteineri taha peitu minimajast välja ning Sarapuu rõhus, et Alksi-taksi ei tohiks ka kindlasti viinapudelit maha jätta. Kogu see tsirkus nii minimaja sees, väljas kui ka teemana sotsmeedias on teinud Sarapuule palju meediakajastust juurde ning mehe keskmine vaatajaskond 20 vaataja pealt on tõstetud 200 peale. Kohati on mehel isegi 500 vaatajat otseülekandes. Nüüdseks on kõik juba tooli äärel ja vägagi huvitatud, et kuidas see minimaja saaga siis lõpeb või vähemasti millal see maja lõpuks valmis saab. Ootame huviga igatahes ja soovime Sarapuule mõnusat uue kuulsuse nautimist. Ja lõpetuseks Jämejalast. Simo Lillemäe Jämejalg on juba mitu aastat teinud väljamaal riigist riiki rännates ja rahva toetustest elades otseülekandeid. Kuid vähesed on näinud tema päris nägu. Noormees kannab enamus ajast otseülekannetes maske ja prille oma lollustega tegeledes või leidipoisid katsudes. Kuid hiljuti oli Jämejalg otseülekandes ilma prillide ja maskita. Tundub, et prillide ja maskita kaamerate ronimise põhjus oli ei miski muu, kuid tugevalt oli tarvitatud vägijooki. Noormeest levivas klipis tema otseülekannetest on mees täiesti selguseta ning segaduses, kus ta on või kes ta on. Paljajalu ronis Jämejalg koos otseülekandega mingisugusesse hoonesse, kus kohalikud nägid, et mehega pole kõik päris selge ja kuulda on ka inglise keeles kõnelevat naisterahvast küsimas, et kas Jämejalg vajab meditsiinilist abi. Jämejala nägu vaadates antud klipis on selge, et meditsiinilisest sekkumisest siin enam tolku poleks, siin on padruneid vaja. Need olid luigesed uudised ning mina tänan.